2023-мӗш ҫула Раҫҫейре вӗрентекен тата наставник ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Ҫак ырӑ шухӑша малалла тӑсса Чӑваш Енре ӑна телейлӗ ачалӑха халаллама палӑртнӑ. Вӗренӳ, культура учрежденисенче пӗлӳ паракансене, ертсе пыракансене, ачасене пысӑк тимлӗх уйӑрма тӗллевленӗ ҫулталӑкри ӗҫ-пуҫ программи пуян та анлӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗнче, сӑмахран, документсен куравӗ уҫӑлчӗ. Хамӑр тӑрӑхра пӗлӳ парас ӗҫ еплерех аталанса пынине, шкулсем ҫӗкленине, вӗрентекенсем мӗнле ҫитӗнӳсемпе палӑрнине куравра пур енлӗн уҫӑмлатнӑ. Паллашмалӑх мухтавлӑ педагогсен харпӑр хӑй докуменчӗсем, ал ҫырӑвӗсем, ытти материал пур. Иртнисӗр малашлӑх ҫук тенине тӗпе хурса ҫитӗнекен ӑрӑва та паянхи вӗренӳ йӗркин никӗсне хывакансен кун-ҫулӗпе тӗплӗн паллаштарас тенӗ. Документсене тишкернӗ май паллӑ мар тапхӑрсене тупса палӑртрӑмӑр. Чӑваш ачисене хута вӗрентес ӗҫре пысӑк улшӑнусем пулса иртнине палӑртма, вӗсене шкулта тӑван чӗлхепе вӗрентме пуҫланӑ. Кунта, паллах, Хусанти вырӑс мар халӑхсем валли учительсем хатӗрлекен семинарине йӗркеленӗ Николай Иванович Ильминский витӗм кунӗ. Вӑл вырӑс мар халӑхсене тӑван чӗлхене вӗрентес ӗҫ системипе ӗҫленӗ. Ҫак опыта чӑвашсем хушшинче Иван Яковлевич Яковлев сарма пуҫланӑ. Чӑваш Енри вӗрентӳ ӗҫне аталантарас тӗллевпе Илья Николаевич Ульянов та нумай тӑрӑшнӑ. Патшалӑх истори архивӗнче тӑван халӑха ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ паха фонд та упранать. 1985 ҫулта ӑна Чӗмпӗртен куҫарса килнӗ. Чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм ҫыравҫин Трубина Мархви пурнӑҫ биографийӗпе те кунтах паллашма пулать. Пирӗн архив паха та пуян. Ҫавӑнпа та пирвайхи тивӗҫӗмӗр те тӗллев, ӑна халӑха, ҫамрӑксене кӑтартасси, кӑсӑклантарасси, тет Галина Ертмакова. Мухтавлӑ педагогсем хӑйсен докуменчӗсене шанчӑклӑ управӑша парнелени те савӑнтарать архивра ӗҫлекенсене. Василий Дмитриевич Дмитриева пӗлмен ҫын та ҫук пуль ӗнтӗ. Профессор, доктор исторических наук. Вӑл хӑйӗн ӑслӑлӑх ӗҫӗсене гуманитарный института панӑ. Вара юлашкинчен историк пулнӑ май, чӑнах та вӑл 1946 ҫултан ӗҫле пуҫланӑ пирӗн архивра. Унӑн хӑйӗн личный дели те пӗринте ун ӗҫӗ те пур. Ҫавӑнпа вӑл юлашкинчен шутласа, ну, юлашкинчен пире чӗнсех калар ӗнтӗ, ҫак документсене сирӗн патӑрта халӑх усӑ куртӑр тесе пирмарта паратпӑр тесе. Ҫавӑн пекех тата Юрий Петрович Смирнов ҫинчен каласшӑн. Вӑл тоже питӗ пысӑк библиотека пачӗ. Экспозици уҫӑлнӑ тӗле килнисем вӗренӳ ӗҫне пысӑк тӳпе хывнисен пурнӑҫӗнчи кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллашрӗҫ. Вӑл шутра темиҫе ӑрӑва пӗлӳ панӑ ахаль вӗрентекенсен кун-ҫулӗ те, учительсен династийӗсен анлӑ историйӗ те. Сӑмах май, курава уҫма пӗрлехи пысӑк стаж пуҫтарнӑ педагогсен йӑхне тӑсакансене те чӗннӗ. Вӗсен хушшинче Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире истори вӗрентекен Ленина Жукова та. Сакӑрҫӗр ҫул ытла пирӗн династи, Титова и Андреев династии. Анне енчен Титовсем, атте енчен Андреевсем. Андреевсен енчен питӗ нумай педагогсем, тӗрлӗ предметпа ӗҫленӗ. Музыка воспитатель пулса ӗҫленӗ шкулта, воспитатель детский садра, историк, математик, физик. Ну, пӗтӗм предметсем ертсе пынӑ, наверное. Ма анне енчен филологсем нумай, историксем пур. Вӗсем анне енчен, наверное, гуманитари енӗпе ӗҫлекенсем нумайрах пулнӑ. Основатель династии Новомуратов шкулӗнче пуҫланӑ ӗҫлеме. Учитель начальных классов 1903 ҫулта. Титов Гермоген Титович. Куравра телейлӗ ачалӑха халалланӑ кӗтес те вырӑн тупнӑ. Унта шӑпӑрлансем садикри, шкулти, пионер лагерӗсенче каннӑ самантсем, ял хуҫалӑх ӗҫӗнче тунӑ сӑнӳкерчӗксем. Экспозицие архив докуменчӗсемпе паллаштарас тӗллевпе кӑна мар, Чӑваш Енре халӑха пӗлӳ парас ӗҫ историйӗпе куракансене кӑсӑклантарас тесе педагог профессийӗн пӗлтерӗшӗпе сумне татах та ӳстерес шухӑшпа йӗркеленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Андрей Шоклев.